Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Tafsire Kurane Karimor sameyine keram o asatizaye keram o mashaikhe ezam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aziya onorar samne sura Ale Imranor 59 lombor lóti 63 lombor foijjonto ayat telawot goijjí. Incállah, biiznillah, Allar rahmot camil hal óile, Allah toufik dile ettú kissú torjuma mofhum boyan goijjum buli aca gorir. Allah subhanahu wa taala hoiya funaiya biya gorí amol goríbolla toufik douk. Allah subhanahu wa taala 59 lombor ayator maze formadde, إن مثل عيسى, becók Hozrote Isa alaihissalamor mesal, عند الله, Allar nozdik, كمثل آدم, hóde Hozrot Adamor mesalor dhoilla, خلقه من تراب, Hozrot Adamore Allah subhanahu wa taala meçi loi banaiye. ثم قال له كن فيكون. To meçi loi bananor fore Allah subhanahu wa taala kun en hoiye, fayakun, ói giyé goi. Yián óilde ayator torjuma. Toi ayator kissú tahakik, e ayat ibar keda cán nuzul asé. Ayator cán nuzul óilde Nojoranor hodún, Nojoranor uggwá wofod Rosulullah sallallahu alaihir hañsé ailo. Tar fore Rosulullahre hoódde, añí, añára tuáñre añárar sáñtir dóil dekír. Añárattú tuáñre añárar sáñtir dóilla lager, Rosulullare héen hoiló Nojranor Nosara ofot dol farti ba aiyaró. Tó Rosulullah formadde, híba tuáñrar sáñti hoódde híba hé uggúa íba honnúa, héen hoiyé. Héen hoiyér ar e jomaat ibáye, Nosarar jomaat ibáye hoódde, hoódde قالوا عيسى. Hoódde añárar sáñti íba óilde Isa, تزعمون أنه عبد الله, zibáre tuáñra Allar bonda buli hoi ki goró, guman goró. Héen hoiyé. Héen hoiyére Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, thík asé, إنه عبد الله ورسوله. Íba Hozorot Isa, zibá tuáñrar sáñti buli hoór, íba Allar bonda de Allar Rosul de, hotá yián thík. Héen zettór mazé hoiló, héttor mazé Nojranor jomaat, Nosarar jomaat ibáye hoódde, hoódde moklukor bútore baf sára banaiyé de, híbar dóilla ar asé né? Héen hoi Rosulullattú ki goilló? Fus goilló. Zettór mazé Rosulullattú fus goijjé, Allah subhanahu wa taala ayat ibá ki diyé? Fathái diyé. Yián óilde ayator ki cán nuzul buzí faijjó. Yar baade Allah subhanahu wa taala e 59 lombor ayat ibáttu, ibár mazé Hozorote Isa alaihissalamore Boni Israil giya zettór mazé Nosara ókkole de asé fusár loiló, te Hozorote Isa alaihissalamore Allah subhanahu wa taala baf sára ar ki asé né? Héndilla híbar dóilla baf sára foida goijjé de ar mokluk asé né? Nosara ókkole zettór mazé héen hoiló, te Allah subhanahu wa taala ayat ibá di feçai aró ki hoitó saádde? Hoódde Hozorot Isar mesal, Hozorot Isar cán óilde Allar nozdik har dóilla? Hozorot Adamor dóilla. Motolob, Hozorot Isare zeén Allah subhanahu wa taala baf sára banaiyé, héndilla baf sára, maa sára banaiyé de aró Allah taalaye insán asé. Héçe bútore hókkolor agottún banaiyé de nobi Hozorot Adom alaihissalatu wassalam, ibá zeén nobi, ibáre baf sára banaiyé, Isa alaihissalamore, Hozorot Adom alaihissalamore Allah subhanahu wa taala baf adde maa duní zon sára ki goijjé? Banaiyé. Toi ibáre to baf sára banaiyé de, Hozorot Isa alaihissalamore. Adom alaihissalamore baf adde maa duní zon sára banaiyé. Héen tóile Hozorote Isa alaihissalamore Hozorot Adom alaihissalam loi ze ekkán tocbi der, yián óilde bologa ókkolor nozdik, fusaha ókkolor nozdik تشبيه الغريب بالأغرب. تشبيه الغريب بالأغرب. تشبيه الغريب بالأغرب hoilé ekkán anuka jinísore bicí anuka jinísor sáñte ki diyé de? Tocbi diyé de. Hozorot Isa alaihissalam to íbare bana de asé, ki banaiyé de? Baf sára banaiyé de. Hóde híbar dóilla aró insán asé, zeéndilla niki honnúa asé, Hozorot Adom asé. Hóde híbare baf adde maa duní zon sára ki goijjé? Banaiyé Allah taalaye. Hítolla Hozorot Isa alaihissalamor bútore taajjub fa jinis hom. Hattún aró? Hozorot Adom alaihissalatu wassalamottún aró. Héndilla Hozorot Adom alaihissalamor bútore taajjub fa jinis bicí, baf adde maa duní zon sára óiye. Hítolla ibáre ki hoó? تشبيه الغريب بالأغرب. تشبيه الغريب بالأغرب. Iín goré de kiyólla hoilé, mukabela ókkolor honó ekkán jinis mukabela táile, mukabela ókkolor hotáre ekkuare de asé ki gorí felaibólla, hatsit gorí felaibólla, céc gorí dibólla. Kiyólla Hozorot Isa alaihissalamore tará baf sára de híanore tará mani nolor, nauzubillah, tará ibáre Allar fua hoór. Toi baf sára de hían zettót ma tará mani nolor, mani noloi híbar dóilla en tóile baf sára óiye de ar dahó sai hían zettót ma hoiyé. Hóde baf sára ónnan hóde héttor hotá no. Hozorot Adom zibá asé íba baf adde maa duní zon sára ói faijjé de no né? Héen hoiyaró itará mukabel zinda asé, Nasara ókkole mukabela gorér akidar befare, toi hítarar de asé hotáre ekkuare de asé cancel goríbolla, ekkuare céc goríbolla. tacbihul gorib bil agorob iín goré de. Ar tacbihul gorib bil agorobor duara duiyán faida, ekkán óilde ki mukabal zibá asé íba daze komzur ói zagói, aziz ói zagói, íbar hotá kuara daze haçi zagói. Ar ekkán óilde ki e hotá yián nofsor mazé bicí, dilor mazé bicí lage. Manúcottú zehénor mazé endilla hotá bicí lage, bicí góle. Kiyólla, keéngorí góle hoilé, hóde ubáre bana baf sára banaiyé dé, tuáñrar híanottú, tuáñrattú híanoré astojjob, taajjub lager. Hózorot Adamor hóde maa baf duní zon sára banaiyé dé no ni. Héntoile Allar kudurot bana baf sára banaiyé dé yíanottú aró maa baf duní zon sára banaiyé dé yíanor mazé Allar kudurot bicí no ni. Héntoile Allar kudurotor uore manúcottú Allar kudurot yíanolla de asé, aró manúcor zehénor mazé yían bicí gólibó. Hóde kholaqahu Adam. Kholaqahu Adam. Hu zomir morja Hózorot Adam. Adamoré banaiyé Allah taalaye. Adamoré banaiyé hoilé Adamor jisim banaiyé dé. Adamor hákore banaiyé dé. Min turabin. Adamor hákore Allah taalaye meçi loi banaiyé. E Adamor hákore meçi loi bananor fore Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? Summa qala lahu kun basharan. Tui insán boni zagói. Héen hoiyóre fayakun. Mane fakan. Cunanci íba ki boni giyói? Insán boni giyói. Hózorot Adam ki boni giyói? Insán boni giyói. Allah subhanahu wa taala Hózorot Adamoré ruh diyé. Hózorot Adam ki boni giyói? Insán boni giyói. Toi e ayat ibá loi Allah subhanahu wa taala e nasara hítarare de asé kiyó gorér, kisimor roto gorér ayat ibá loi, samnettún ayat to goríbo. Toi Hózorot Adamoré Allah taala ki hoiyé, tui insán boni zagói, insán boni giyói, ruh diyé, ruh diyére de asé insán boni giyói. Zeén ki Hózorot Adam de asé baf sára insán boinné, maa baf duní zon sára insán boinné, héndilla Hózorot Isa alaihissalam maa baf sára duní zon sára ki boinné, insán boinné. Allah subhanahu wa taala hoódde, "Al haqqu min rabbika." Mane, ta Allar fokkóttu, tuáñr Robor fokkóttu, ói Muhammod, ziyán aiccé yían hotá hók, yíanor mazé honó ki nái, cóndo nái. Fala takunanna, mane Isa alaihissalamor mamala ziyán aiccé yían hók, fala takun minal mumtarin. Hóde tuáñra cók goróyar bútottu noóiyo. Híyanor mazé tuáñra cók nogoijjó, cóndo nogoijjó. Yar baade 4 lombor ayat. 4 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala ki hoódde? Al haqqu min rabbika. Mani fakana al haqqu min rabbika. Te hók ziyán asé yían tuáñr Robor torfóttun aiccé. Toi ibá mubtada mahzufor hóbor. Mubtada óilde amru Isa al haqqu min rabbika. Amru Isa al haqqu min rabbika. Hózorot Isar mamala ziyán asé yían tuáñr Robor torfóttu yían ki hók. Fala takum minal mumtarin. Ai nobi, tuñí ki nogoijjó, híyanor mazé cók nogoijjó, tuñí híyanor mazé cóndo nogoijjó. Híyan cók goróde hotá noó, híyanor mazé tuñí ki nogoijjó, cók nogoijjó, cóndo nogoijjó, cubá nogoijjó. Mumtarin mani shakkin. E Hózorot Isar mamalar mazé tuñí ki nogoijjó, cók nogoijjó, cóndo nogoijjó. Mane, zendilla niki de asé, nasara ókkole gorér, héilla tuñí ki nogoijjó, cók nogoijjó. Yar baade 61 lombor ayat. 61 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala hoódde, "Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi, faqul ta'alaw nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin." Yar baade Allah subhanahu wa taala 61 lombor ayator mazé hoódde, torjuma óilde, nasarar torfóttu zodi tuáñr loi mukabala goróde óile, hujjata hujjoti goróde óile, mukabala goróde óile, Hózorot Isar babote tuáñr hañsé híyanor elóm aiyónor fore tará zodi tuáñr loi mukabala goróde óile, héttor mazé tuñí taráre hoibá de, ai nobi, hóde tuáñra aiyó, Hóde añár fuainsáino dhaki, tuáñrar fuainsáino dhako, añár bibiyaino dhaki, tuáñrar bibiyaino dhako, añár nofsóyo aibó, tuáñrar nofsóyo aiyó, aññí yó aiccúm, tuáñra yó aiyó. Te aiyóre beggún joma ói, joma óiyaré de asé añára Allar hañsé ki sai, dua sai. Te dua saiyúm de eçé añára ki hoiyúm? Eçé ze hotá yián ammá ze misá, tar uore Allar laánot ók. Héen hoiyúm, héen hoiyóre dua goríbolla bóli moidanor mazé añára yó aiyí, tuáñra yó aiyó. Héen hoiyóre aññí nobi tuñí taráre tuñí hé hotá hían hoó. Te héen zettór mazé hoitó hoiyé, Allar hókum mutabek nobiye hoiyé. Te yiánoré hoóde ki, córiyotor mazé mubahala. Mubahalar taarif óilde, age hían buzón foribó. Mubahalar taarif óilde, honókkan jinísor hók adde batelor dormiyanor mazé zodi ektelaf óde óile, zogora óde óile, hoziya óde óile, dui forikor mazkáne. Toi zogora óiye, ektelaf óiye, dunú forike kiyó diyé, doliló diyé, dolil diyére hotá yián ar ki gorí nofarér, céc gorí nofarér, tarár hotá yián honókka faisalat foóñsi nofaré. Héttor mazé endilla ekkán torikaré ektiyar gorón saá. Hondilla torika? Beggúne mili dua gorón saá. Mani héçe duní forikor bútore ek forik hókot óibo, ar ek forik batelot óibo. Toi dua goríbar cót eén hoó fore, eén hoón saá. Héen. Te añárar bútore zibá batelor mazé asé, híbar uore Allar fokkóttu laánot ók, híba hálak ói zouk goi, Allar laánot ók híbar uore. Allar kohór ók. Zibá añárar bútore zibá misá asé, zútha asé, híbar uore. Héen hoiyé aró añár femili, foribar, fuasá híino aññí niyalaiyúm. Tuáñrar gúno tuáñra niyalo, niyalaiyaré moidanor mazé aiyaré héndilla ki gorí? Dua gorí. Héen hoiló. Héen zettór mazé hoiló, yiánoré hoóde córiyotor mazé mubahala. Erokom gorí goré de yiánoré córiyotor mazé ki hoó? Mubahala hoó. Toi e mubahala yiánor mazé ze tará mubahasa goijjé, hítara nize baze niyoli aró tará goillé fare dua. Yáto tará ar hodún tarár foribar, tarár akareb, tarár dustó ahabab, egunóre dhahailé yó fare, hégunóre dhahanor mazé arekká ahámmiyot, gurutto bicí óibo. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e nasára hégunóre ki hoiló de, tuáñra zettómma dolil dór, añáraó dolil dir, tuáñrar gán añára no manor, añárar gán tuáñra no manor, tuáñrar gán añára no manir, te ikkámma zettómma céc noór, héen tóile moidanor mazé niyoli mubahala gorí, héen hoiyére Rosulullah mubahala dau. Yar baade, óde 60 lombor, 61 lombor ayat. 61 lombor ayat, ibár befare, ibár cáne nuzul asé. Ziyán mubahala hoór, wakiyaye mubahala, yián aiccé hottú, yián óiye kiyólla? Yiánor ekkán de asé, wakiya óilde, eçe ayator cáne nuzul aái zaibo ekkuare. Huzur sallallahu alaihi wasallame ekbar Nojaranor nasáráre ekkán hotá hoiyé. Nojaranor nasáráre dawotor toror uore ekkán hotá hoiyé de. Hóde añára tuáñráre ekkán hotá hoóir. Hotá híanor bútore tinnán hotá asé, tinnán tortibor sáñte hoóir. Hóde ekkán óilde ki tuáñra Islamoré kobul goró, ek lombor mazé. Yián foóila hukum, foóila dawot. Zodi Islamoré kobul no goró de óile tuáñra teks di táko, jiziya di teks di táko. Jiziya teks no dó de óile, Islamó kobul no goró de óile, tuáñra jongolla lorailla toiyar ó. Yián hoiló. Yián zettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Nojaranor nasára egunóre hoiyé, e nasára hítara zaiyaré afosor mazé ki goijjé, mocora goijjé, mocora gorí aró hítarar bútottu tinnúa, mane mahér manúic, kabel manúic, tinnúa manúic di feçáiye. Uggúa Curhabil, ar uggúa Abdullah bin Curhabil, ar uggúa Jubair bin Kais. Itará tiní zonoré Rosulullar hédmotor mazé di feçáiye. Te ítara Rosulullar hañsé aiyaró mozahabi hotá ókkol, tarár akidar hotá ókkol hoó cúru goijjé. Yahá tok ke hoité hoité Hozrote Isa alaihissalamor uluhiyotoré, Hozrot Isa alaihissalam Allah de hotá hían sobut goríbolla buli tará beci kucíc gorér, beci tokrar mubahás gorér, bohosa bohosi gorér. Toi Rosulullar torfóttun hoór, tarár torfóttun hoór, faisalar mazé no foóñser. No foóñser ar Allah subhanahu wa taala ei ayate mubahala ibáre ki goijjé? Nazil goijjé. Yián óilde ayator ki? Cán nuzul. Toi nazil gorónor fore Huzur sallallahu alaihi wasallame Nasara ókkolore mubahalar dawot diyé. Kúde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Fatima roziyallahu taala anha, Hozrot Ali karramallahu wajha, Hozrot Imam Hasan Husein, itará beggúnoré loiyaró moidanor mazé mubahalalla buli aiccé. Toi itaráre hoóde tuáñrar foribaró tuáñra anógoi héen hoiyé Rosulullaye. Te héen zettór mazé hoiló, toi tarár bútore zibá Curhabil accíl, híbaye yián dekíye, dekíyaró híbar ar duizon sáñti accíl de, hégúnoré hoódde, tuáñrattú e hotá zana asé né? Ibá Allar nobi, nobi loi mubahala goillé héttor mazé añárar hálakot, borbadi, añára dóngco óiyum de yián yekini. Toi añára nejat faibálla honó ekkán ki no táibo, rasta no táibo, añára hálak ói zaiyum boi, dóngco ói zaiyum boi. Hétolla nobi loi mubahala goríbar ki nái, rasta nái, añára ibár loi mubahala goillé bála no óibo, goríle gom no óibo. Ibá yián hoiló. Téen tóile añára ehón mubahala goríbolla ibá dhaikké, añára yiánttu nejat loiyaró honó dhílla basiyaré añárattú zoó no forénne? Hóde basibár rasta ki? Yián hoiyaré sáñti diní zonoré hoiló. Sáñti diní uwá loi tar tiní zone mocora goilló. Te tar mazé hoódde, hóde ekkán behétor surot de homor, Curhabile hoódde. Ki hoilé behétor surot? Hóde añára mamala yiánor mazé zaiyaró nobir loi sula gorí felai. Nobir loi sula goríbar cót nobir rai mutabek nobiye ziyán hoó, híyan loi añára ki goijjúm? Sula goijjúm. Héen hoiyé. Cunance hotá híyanor uore ki óiye? Ettefak óiye. Te ettefak óiyaró cunance Huzur sallallahu alaihi wasallame tarálla de asé hodún teks, jiziya ki goijjé, mukorror goijjé. Toi mukorror gorí baade hítara teks di jiziya diyaró híyanttú uddár óibolla zaibolla tará ki óiye, monzur goijjé. Toi nobir loi mubahala goillé dóngco óibo de hotá yián tará nobi de yián zaniyó, zanonor foreyó tará enat gorí, hásot gorí, hín no maner de. Toi no maner, moktot de asé bicí bírot foijjér ar giya goijjér ar tará ó de asé ki giyói fissá giyói, buzí. Abroye ayator cán nuzul wakiya egúno faila, fai baade ayator torjuma hísabe kessú tahakik gorír. Te Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé ki hoiyé de, "فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم." Ei nobi, tuáñr hañsé, tuáñr loi ítara zodi mubahasa, mukabala, kotala kotil, mani munazara, mubahala ín goittó saá de óile tuáñr hañsé yiánor befare, Hozrot Isar befare elóm aiccé, héttomma tuñí taráre hoó de, "ندعو أبناءنا." Hoó de añárar baforó, añárar fuainsoró añí dhahái, "وأبناءكم", tuáñrar fuainsoró tuáñra dhahá, "ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم". Eçé "أبناءنا وأبناءكم", "أبناءنا" mazé nizor sulbi fuain óile óit fare, ar de asé nizor sulbi fuain dossá de hás no nati ói fare, ar damaiye goli bóde. Hozrote Hasan Husein itará nati aine goille, Hozrot Ali roziyallahu taala anhu goille. Hozrot Ali roziyallahu taala anhu kiyólla goler? Hozrot Ali roziyallahu taala anhu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kafalotot accíl, hétolla "أبناءنا" r bútore ibá goille, ibá "أنفسنا" r bútore no. Zodi Rawafez ókkole "أنفسنا" r bútore dhúkaiyaré de asé, híba kélafotor mazé mazkáne fosol nai, héen hoiyé de asé, híyan no hotá. Te baade, "ثم نبتهل", "نبتهل", "نتضرع في الدعاء", añára duar mazé giriye zari goijjúm. Dua gorónor fore, "فنجعل لعنة الله على الكاذبين". Héttor mazé añára hoiyúm de, Hóde añárar bútore zibá mittá asé, batel asé, híbar uore Allar laánot ók. Toi itará de asé, kiyór befare de asé, ki gorédde, munazara goijjé dé. Toi Hozorot Isa alaihissalamore tará Allar fua hoó, nauzubillah. Toi añára de Allar banda, Allar rosúl hoi. Toi yiánor sombonde óiye dé. Héttor mazé tará de asé mubahala goríbolla, keén hoi goríbo, اللهم العن الكاذب في شأن عيسى. Ai Allah, Isar befare de asé zibá mittá asé, zibá misá asé, ene kazzab asé, kazib asé, íbar uore tui laánot gor, en hoi de asé, dua goijjóm, boddua goijjóm. En hore cunance, Huzur sallallahu alaihi wasallame e mubahala goríbolla Nojaranor wofot ibáre dhakilo, toi dhakiyaró Rosulullah tarare de asé hoiyé. Hoiyére tarár bútore zibá mocuwara, zibá Surhabil, zibá de asé mani raiwala asé, íba hoódde, ziyán hoón asé yían hoiyé diriya, ibár nobuwot. Ene, ibá nobi de yían tuáñra no zano niki, nobir loi honó koume de zodi mubahala goré dóile ítara dóngco ói zagói, héen hoiyé. Héen hoiyére ar ítara de asé sula goríbolla bóli ki óiye, ettefak óiye. Toi sula goríbolla ettefak óiye de héçe, sula goilló de kiyór uore? 2000 jura, 2000 jura kabor. Ene héntu 1000 jura de asé Soforot dibo, ar 1000 jura de asé Rojob macot dibo, ar 30 de asé luwar tufi, ar 30 gúñça, ar 30 uñth, ar 30 de asé larair samanor bútore, ar 30 larair saman eri asé hono. Toi endilla jinis ín dibo bóli hoi tará ki óiye? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi sula goilló. Hazrat Abdullah ibn Abbas roziyallahu taala anhu hoódde, itará zodi لو خرج الذين يباهلونه لرجعوا لا يجدون مالا ولا أهلا، رواه الطبراني. Mane, hóde itará hóde, e manúic egúne, e nasara egúne Rosulullah loi mubahala goríbolla zodi bair óito, itará nizor mal adde ahál loiyaró wafes ai nofaittó. Héilla Toboranir rewayetor mazé asé de, morfuan rewayet, لو خرجوا لاحترقوا. Itará zodi nobir loi mubahala goríbolla bóli moidanor mazé zodi bair óito, itará ki zaito? Zoli furi zaito. En asé. Allah subhanahu wa taala yar baade 62 lombor ayator mazé hoódde, إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. Endilla 63 lombor ayat, فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Allah subhanahu wa taala formadde, إن هذا, mani Hazrate Isa alaihissalamor ze hóbor zikir gora giyé, Hazrat Isa alaihissalamor ze hóbor gán zikir gora giyé, hóde لهو القصص الحق, hóbore hók. Yián ki hóbore hók? الذي لا شك فيه, ziyánor mazé honó ki nai, cók cuba nai. وما من إله, mane honó uggwá mabud nai, إلا الله, Allah baade. غير الله, Allah baade ar honó ki nai, mabud nai. وإن الله لهو العزيز الحكيم. Becók Allah nizor badcahotor mazé galeb. Allah taala nizor hamor mazé ki goróiya? Hékmotor sáñte nizor hamor mazé, nizor hamore hékmotor sáñte goróiya, nizor hamor mazé hakim. فإن تولوا، فإن تولوا mane أعرضوا عن الإيمان. Edún hók jinis ókkol dehónor fore, edún document foónor fore, tuáñra imanottú zodi eraz goró de óile, فإن الله عليم بالمفسدين. Becók Allah taala fosad goríya zegún asé, gún honnún hín Allah zane, فيجازيهم فيه. Allah taala e fosad goríyare dad ki dibo? Bodola dibo. Buzí faijjó acá gorí. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.